Magito. Waiting na lang po si GB, mga idol, sa kalaban niya si Christian Lingayen. Tigas ka lang talaga. Sige. Hindi ka, sige, tayo ka. Ha? 200. 200 lang, 200.